Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩnaũkethya na ũthokya nthĩnĩ wa ũneenany'a witũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kuma ũtelinĩ wa Lepanta, nĩ vaa mũsyĩnĩ wa Makueni, kauntinĩ ĩsu ya Makueni, mũsyĩnĩ wa Wote, vala twĩ na ũmwe katĩ wa aini ma mbathi sya kũmũkumya, kũmũtaĩa ũndũ ũmwe na kũkĩlya ĩsyĩtwa ya Mwĩai waitũ Yesũ Klĩsto. Karibu sana nthĩnĩ wa ũneenany'a witũ, labda ũtũtavye masyĩtwa maku nĩ kana ĩndĩ twĩthĩwe tũtonya kũendeea kuma vau. Ĩĩ, nĩ mũvea mũno nũndũ wa ũnthokya. Masyĩtwa makwa nĩtawa Philip the Psalmist, na angĩ menda maimbĩta Philip Mbuvi. Ĩĩ. Karibu sana. Asante. Twambĩĩsye wa Philip Mbuvi nũũ? Philip Mbuvi nĩ mwanake mũtangĩĩe na mwini wa mbathi sya kũmũtaĩa Ngai, na no mũtavany'a mũnyaĩĩkya wa ũvoo mũseo kũu Makueni, na ĩndĩ vala vangĩ vonthe Ngai ũthũmũa. Twambĩĩsye wa wathi wambĩĩisye ĩndĩĩ? Nambĩĩisye maũndũ ma wathi mwaka wa 2014. Ĩĩ, na neethĩa o nĩendee na ũng'ang'ana naw'o mpaka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ĩĩ. Na nĩ kyaũ, labda ũsye kamera nĩ kana ĩthĩe mũsyaĩĩsya nũkwenda nesa kwa nzĩa ĩla ĩlĩte. Nĩ kyaũ kyavikĩie kwĩthĩwa kĩsukumĩĩa nĩ kana ũkethĩwa ũtonya kwambĩĩsya maũndũ aa ma wathi? Ndĩsyoka ĩtina mũno, kuma nĩ mũnini, neethĩiwe tĩyeewa kanisanĩ nĩ na ina wa ala tũsyaanĩw'e. Inyia-akwa na ĩthe wakwa nĩ atavany'a. Na ĩndĩ inyia-akwa ethaa na ĩla ĩvuku ya Kĩkamba ya mbathi sya kũmũtaĩa Ngai. Na wenthaa nĩ ta mwĩao, tinya wathi ũmwe wĩoo, na woneka ũtei naĩ wakũnawa. Na yu kuma vu nasoea wathi, na nawenda, na nalika kwayanĩ. Kwoou nĩthĩĩtwe na wendi wa kwina, na weethĩwa nĩngwona nĩ na kĩpawa kya ũtunga mbathi kana kũandĩka. Ĩ na ĩla ĩvinda yeanĩie, noona nĩnaĩle kũmũtaĩa Ngai na wasya ũla ũnengete. Yes. Wathi waku wa mbee waumisye ĩndĩĩ? Wathi wakwa wa mbee naumisye mwai wa 11 2014. Nĩyo narekodie wathi wa mbee na nashoot video yaw'o. Ĩĩ. Nthĩnĩ wa album ĩsu yaku ya mbee, ve na mbathi syĩva ila tũtonya kũikwata nthĩnĩ wasyo? Ĩĩ, album ĩsu ya mbee ve na mbathi ta Ndyaĩ Nĩlikya, mbathi ta Yesũ Weka, na mbathi ta Wĩ Mũtheu, na ingĩ mbingĩ. Nĩ album ĩna mbathi mũonza. Ĩĩ. Twambĩĩsye na wathi waku wa Ndyaĩ Nĩlikya. Ndyaĩ Nĩlikya. Yeah. Ĩĩ. Kĩeleelo kĩnene kya kwina wathi ũũ nĩ kyaũ? Kĩeleelo kĩnene kya kwina wathi ũno, nasiisye maisha makwa ũndũ mailyĩ ndanatangĩĩwa. Naeetwe o kanisanĩ, lakini ve level kana ve kĩwango kĩla kĩvikaa ũkatangĩĩwa we mwene ũkamũmanya Yesũ. Nasiisye maũndũ ala neekaa, neethĩa kana ti Yesũ, ndyaĩ nĩvikya vala nĩĩ, nakyo kĩtumi nainie o ngewa o nini o kwĩanana na thayũ wakwa o ũndũ nekalĩte. Labda ũkamba ũtwinĩe vanini tũkamanya kana nue mũndũ Philip. Wathi ũmwe ũsu wa Ndyaĩ Nĩvikya. Yeah. Amen. Naku nĩ kũasa, ndyaĩ nĩvikya va, keka ti Yesũ wambĩtie ta Vetelo, ambumya kũasa nye na nĩve mana. Kwitũ nĩ kũasa, na ndyaĩ nĩvikya va, keka ti Yesũ wambĩtie ta Vetelo, na angwata kw'oko, mũvaka yu nĩ mũima. Ũsu nĩ wathi wa Ndyaĩ Nĩvikya. Ndyaĩ Nĩvikya. Nĩ nthĩnĩ wa album ya mbee. Album ya mbee. Nthĩnĩ wa album ĩsu bado tũsyoka tũkwate wathi ũngĩ wa mũthemba ũyũ. Ĩĩ, nĩtũtonya kũkwata wathi ta Wĩ Mũtheu. Wĩ mũtheu nĩwaĩle ndaĩa, wĩ mũtheu nĩwaĩle ndaĩa, maũndũ maku nĩmaĩle ndaĩa, Tata we nĩwaĩle ndaĩa. Nĩtũsyokeaa o ũndũ tũtĩthaa tũithaitha. Ũũ nĩ wathi wa, nĩ ta nzĩa ya kũkumya, kũthaitha, kũkĩlya na kũnenga ĩsyĩtwa ya Mwĩai witũ Yesũ Klĩsto ndaĩa ĩla ĩnene. Yeah. Nĩ wathi ũtonya wa kũmũkĩlya Ngai. Yeah. Mavinda maingĩ no ũtinaa mbathi mbingĩ, lakini wĩ mwini wa mbathi sya Ngai, nĩwendaa kwĩtha ve ĩvinda wambĩĩisye ũmũnthĩ we mwene, ũketha nĩwe wamũsyaĩĩsya na nĩwe waweta o kĩla ĩvinda, nĩ kenda wĩthĩe na nĩweeyosea ndaĩa. Ũsu nĩ wathi wa Ndyaĩ Nĩvikya. Ũsu nĩ wathi wa Wĩ Mũtheu. Wĩ Mũtheu, Wĩ Mũtheu, sorry, yeah, Wĩ Mũtheu. Bado wathi ũngĩ tũtonya kũkwata. Wathi wa Yesũ, Yesũ, Yesũ nowe. Wathi ũsu wĩna Basi nĩwĩyũkĩla, wose tumaini, wĩyongelele malĩ, na mbesa wĩthĩasyo, kwakya kĩoko maikwĩtya, ala andũ maku maikũminĩa mũsyĩ, ũitiwa wĩ weka. Kwatye Yesũ, vai ũngĩ take. Ũsu nĩ wathi wa Yesũ weka. Okay. Nzĩa ya kwony'a andũ kana wĩkwatyo woo wĩ nthĩnĩ wa Yesũ. Ethĩwa ndinathi vaasa, ĩndĩ na kĩeleelo kyaku kĩla kyatumie wina wathi ũsu. Okay. Pili, mbathi syaku wĩkwataa ata? Kĩla ĩw'aa mayasya kana mbathi syoo bado masomaa Mbivilianĩ, kwĩ measya mũndũ nĩwotie. Ũkethĩa, ũkew'a kwĩa na ũtonya ũkinya ndeto na nzĩa yake, w'o kĩndũ kya mũkĩa kana kĩĩvĩthwa ũtonya kũtũnga wathi. Mbathi syaku wĩkũkĩa ata? Mbathi syakwa nimbũkĩaa na mĩthemba mingĩ, na saa ingĩ ndiendete kũkengana kana ngasya mbathi syakwa nĩ kĩnengo simbũkĩaa nĩkomete kana nĩndonya ũkwata wathi, ĩndĩ nĩ ta nĩmbũlwa mũno ngomete. Mavinda maingĩ ninaa wathi kwĩanana na maũndũ ala makĩtĩka, nakomana na ũndũ kana nawona ũendee andũnĩ, nĩndonya kũsũanĩa kĩndũ kĩĩ kĩilyĩ ata. Na ĩndĩ nũndũ nĩ mũthaũki wa ngitaa, ndithaũkaa na ngitaa, kĩla kĩsũanĩo ndikĩseũvya wathi, ndikĩseũvya kaithi. Na mavinda angĩ nayo mũno yu vala ngwatĩaa mbathi, nĩndembeete, nĩnendete ũtembea na maaũ. Yu vau nĩvo ninĩaa mbathi ila nĩw'aa syĩ mũno nakwa, ila nĩtembeete, ta mbathi mbingĩ ila syĩ katika alũvamu yakwa ĩla ya kelĩ nĩnĩte. Eka kwĩtha wĩ mwini, ũtethasya wĩa ũngĩ mwaũ nthĩnĩ wa waki wa nthĩ itũ ya Kenya? Eka kwĩtha nĩ mwini, nĩnĩthĩĩtwe nĩ mũandĩke o myaka kadhaa, ĩndĩ yu oyu, kwa kavindanĩ kaa nĩthĩĩtwe ndiĩma mũũndanĩ kwakwa na kwenda kwĩtha ndiĩtha ndona kũkwata ũsyao wa mũũndanĩ kwondũ wa kwaka nthĩ itũ ya Kenya. Ĩĩ, kũu nĩkw'o ũla nĩthũkũmaa kando na wĩa wa Ngai. Thank you sana mũsyaĩĩsya mũno, na lilikana kana twĩ ũtelinĩ wa Lipanda nĩ vaa mũsyĩnĩ wa Wote kauntinĩ ya Makueni na twĩ nake Philip. Yĩu ya wathi wambĩa nĩ Philip the Psalmist. The Psalmist. Mũsavuli. Ehe, Mũsavuli. Yaani ũla nĩ mwini wa mbathi sya kũmũkumya, kũmũtaĩa, ũndũ ũmwe na kũkĩlya ĩsyĩtwa ya Mwĩai waitũ Yesũ Klĩsto. Philip, tũlike o vaa ĩngĩ tũsyoke nthĩnĩ wa ũneenanĩ witũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Mavinda kwa mavinda wĩthĩaa wathi nĩ ta wendie ũvĩndũa weethĩa nĩtwauma kĩla kĩeleelonĩ twalika mũtindonĩ wa mbee. Wĩona thĩna wĩthĩĩtwe umĩla va nthĩnĩ wa asanii maitũ mĩthenyanĩ ya ũmũnthĩ? Eka nĩthe nĩ kĩvathũkany'o mũno na andũ aingĩ andũ meũsũanĩa, nũndũ o nakwa no ninĩte o wathi kwingĩ mbenga. Na kĩla kĩthaa kĩ kĩthũku nĩ isũanĩo sya andũ, ti mbenga. Ti mbenga. Mbenga ndĩkawa. Na kĩla kĩngĩ kĩthũku ve syĩndũ ilĩ, ve isũanĩo sya andũ, na ve ndeto ila content. Isu Kĩkamba ndonya kwasya ata? Tũmĩtaa o nũndũ nĩtonya, yeah, twamĩtiũũkya mũno nĩtonya kũsemea. Ndeto ila waenda kũandĩka ũsiasya ata? Nũndũ ndyĩsa kwasya ve kĩndũ kĩmwe, ndyĩsasya wathi wa Ngai, nakwa ngwete ina ũndũ we wambĩkie naĩ. Wathi ũsu ti ta wa Ngai. Yeah, sure. Kwoou wathi wa Ngai ndũũnindi, ndũũkonya mũkũnĩle. Nũndũ ve mĩkũnĩle tũkũnaa ya Lingala. Lingala nĩ dance ya kũya Zaire. Zaire ya Congo. Ata ikũna worship, rhythm blues, isu no dance ya kũya ũsũngũnĩ. Kwoou mbenga mũkũnĩle ndwĩ ũndũ. Kĩla kĩna thĩna, akili sya andũ syasũanĩie mbenga nĩ wathi wa ndĩthya, nĩ wathi wa ivĩsĩ, na nĩ wathi wa kĩlavu. Lakini mbenga ndĩ mathĩna. Kĩla kĩna thĩna nĩ wĩneena kyaũ, ũyina nĩ kyaũ ũũtavya andũ. Na wamina kwĩna wĩkalĩte nthĩ na ũkasũanĩa, ũyina mbathi, na Ngai aitaĩwa. Ũu thĩna, akili sya andũ nĩsyo syausũie kĩko, syasũanĩa naĩ kuhusu mbenga. Mbenga ndĩka ũndũ. Na nĩngĩ nao waenda ũsũnga, sũnga mũsũngĩle ũsũngĩa mbee wa ĩthe yaku na inyia yaku. Kana ethĩwa wĩ syana, vandũ mũsũngĩle ũsũngĩa syananĩ syaku. Ndũkasũnge naĩ wĩthĩe wathi ũũ wekala wa kĩvindunĩ. Nthĩnĩ wa wini waku, mbathi syaku ũtangĩtĩaa? Mbathi syakwa nĩtangĩtĩaa andũ onthe, nũndũ andũ onthe nĩ ma Ngai. Mbivilia yasya kana nde ũmwe waaũmbwa ae, amombie onthe methe make. Na ĩndĩ nĩtangĩtĩaa kuma andũ anini kwenda ala akũũ. Ndiendaa kwina wathi wĩthĩe nĩ wa class kĩmwe kana nĩ wa andũ fulani. Kwoou nĩlengaa andũ onthe. Ĩĩ, na ma makanisa onthe, ndimbathũkanasya ĩla wĩthĩe timu ya ũmwe. Na ĩndĩ ũtililikany'a nthĩnĩ wa Mbivilia ve vandũ vesie kũvika Yesũ asya, Asa katĩ wa ala wanengete, vai ũmwe waavikĩĩa wa, ate ũla, ndĩsĩ kana asya mwana wakwa, kana asya kyaũ, yeah, but ve mũsoa ũsu nthĩnĩ wa Mbivilia. Bwana Philip. Yes. Ĩvinda ya myaka 5 yũkĩte, wĩyonela va nthĩnĩ wa ministry yaku ya wini? Ĩvinda ya myaka 5 yũkĩte, nĩenda kwĩthwa nĩ mũtongoesya mũnene wa ũthaithi, kana ĩla twĩtaa worship. Na eka ĩ nguma, ĩndĩ kwona ũ Ngai aikumw'a, nũmbanĩtye andũ aingĩ, nĩmetĩtwe, ti nĩyose nguma, ĩndĩ no nĩmathaitha Ngai ũla wambĩtie wĩanĩ ũũ. Ũu nĩenda kwĩthwa nĩ mũthaithi mũnene nthĩ ya Kenya na nza wa Kenya. Ĩsu nĩ after 5 years. Ĩsu nĩ myaka 5 yũkĩte. Aini aingĩ ma gospel mesyĩthĩwa mavikĩĩa kũtony'a maũũ mate mĩw'a weethĩa mo ti ta mekwenda nĩ ũseo. Ti ta moona mũnyanyae wũkĩlĩte na akavikĩĩa kwĩthĩwa ayina ũkethĩa nũtonya kũmasinda ũkethĩa nĩ ta mekwenda ũmũkinyĩa. Thĩna ĩthĩĩtwe yumĩla va? Thĩna ũla wumĩlĩte vaa nĩ kwĩtha andũ aingĩ nĩmalikie ũwinĩnĩ ũũ wa mbathi sya Ngai, nũndũ ve na mbesa syĩ vandũ. Na eka nasye kĩndũ kĩmwe, ndiendaa kwasya ndinĩaa mbesa, nũndũ mbesa nĩ nzeo. Mbivilia yasya mbesa nĩ ũsũngĩo wa maũndũ onthe. Yeah. Ti ũsũngĩo wa maũndũ amwe. Yeah. Onthe. Kwoou, ona makũlyo amwe tũkũlasya Ngai, maĩle ũsũngĩwa nĩ mbesa. Na kwoou mwini ayina nĩwĩthaa ena mbesa. Lakini ĩla kĩsyũka mwini akona ũngĩ waina avuma, vandũ va ũmwendea ũseo na ũimũkũlya aũtethye ũvume take, ũyambĩĩa ũmantha ũndũ ũtonya ũmũkusya nthĩ, na mũyambĩĩa kaũ ũngĩ wa katĩ wenyu mwelĩ. Na vu mwalika mwĩĩnĩ, ũla veva wa Ngai nĩwĩvĩtaa na akekala ũtee, na aimũlekelya kaũ, na mũyumĩthya ĩsyĩtwa ya Ngai. Kwoou kĩla kĩthĩiwe vo nĩ masindano, nĩmo maetie thĩna. Nthĩnĩ wa wini waku, nĩ ĩvindanĩ yĩva wavikĩie kwĩyĩthĩa nthĩnĩ wa situation weethĩa wĩw'a ũyenda ũkĩlanĩlya wasya nĩwavika mũsyĩ? Ndilika wathinĩ mũno na kĩla mwini. No wangolo ũkwenda ũkengana. Ũilika wathinĩ ũyina ya mbee, wĩthaa wĩĩtwe kana wĩw'ĩte vethaa mbesa. Wathi wĩ mbesa. Ĩndĩ ĩla nainie ya mbee, natatie ũmantha vala mbesa syumaa. Neethĩa ndiũsyona kabisa. Najaribu kwĩa andũ, tũsinditi kanini, aikwĩa kwaeka nende ngew'e kana ĩ kaseo. Na neew'a ĩ kaseo ngakũĩa. Na wĩtha vai mbesa na wĩthĩa nĩngwenda kwĩtha. Nĩnasyona ti kava Ngai naaũsya. Nũndũ akilinĩ yakwa naĩ mwake kĩndũ kĩkwasya kana wininĩ ve mbesa sya mĩtũkĩ. Na ngamũtavya wooka na target ĩsu kana kĩeleelo kĩu, ũkethĩa vai mbesa, na mũtonya ũseva mĩtũkĩ. Ĩndĩ veva wa Ngai nĩwambĩkĩie vinya baadaye, na namanya kĩla kĩtũmaa vau nthĩnĩ. Na nendeew'a nĩ kwina, nũndũ kũu wininĩ nĩwendete, nainaa tene o na ndĩthya. Kwoou etha no nine ndĩthya, nethĩa o na mũsyĩ ngarekodeaa. Ĩĩ. Okay. Nata ũtonya ũtavya gospel artist ala angĩ me vaa nthĩ matanamba ũkwata mũsingi ta ũla ũkwatĩtwe nĩ Philip? Nĩmea kana mavinda maingĩ mũndũ ayenda kwina, nĩwĩthaa aimantha mũndũ ũtonya ũmũkĩlya, na nũtonya ũkwaĩa. Takwa nũtonya ĩw'a nĩninaa, na nĩnĩendete ũmbĩa andũ aingĩ, nũndũ ndiakwene na andũ amwe. No ũkenda mũtethye ũmũkĩlye, lakini nĩ ta ve veva ũla ũsiĩĩaa andũ maũtethye. Ndonya kwĩa mwini ũla wĩ vaya nza wa gospel, endeea na kũandĩka mbathi sya Ngai nesa. Noendeea kũmũĩkĩĩa veva wa Ngai, as Kĩsũngũ kĩasya, as the sole provider, atonye kũũnenga ũkwati wa kwina mbathi syaku, na ũimwĩa mbathinĩ syaku, kwoou syaema kwinĩka, noiw'a ũkwĩtha wakosa Ngai. Kwoou mekĩe vitii na maivoya mũno. Aini aingĩ ti avoyi. Ndanamina vau wĩngũlĩtye, nĩnĩendete mĩkutanonĩ ya aini ya ũvoo, ũkethĩa mwini o na nde Mbivilia. Na ekala kũya nza, ũvoo ũendee, enda kwĩsa ũkasya ila sya ũmasũngĩla. Kwĩthĩwa kũyĩva kũsũngĩla. Na ũyĩthĩa aini ti avoyi. Kwoou aini memea mavoye sana, methe avoyi. Mũndũ ũla ũvoyaa sana nũkwataa mũkumo, na ũla wĩtawa breakthrough. Yes. Ũu methe me avoyi. Ĩĩ, na kwondũ wa ũu, maikakw'e ngoo. Na ũla wĩ vakuvĩ nakwa ngamũtaa, na neethwa na ũkwati, ngamũtethya. Kũvikĩa yu ve amwe ũkũtethetye makavikĩa level ĩla ũĩweta Philip? Kĩla nĩndethetye o maũndũ, na ndikathĩĩa mũno ũndũnĩ ũsu, ĩndĩ kwĩ o aini nosaa ngamaandĩkĩa mbathi syoo, ngamaseũvĩsya, ngamwĩa mbathi ũũ na video, na angĩ ngamakũnĩa ngitaa, ngethĩa ũũ nde na ũkwati ngamũkũnĩa o mana, na ndinamba kũtethya ũmwe kwa ũmũrekondea mbathi. Ngamwĩa ninyie naũtethie. Ĩndĩ veva wa Ngai andonyethya, na nĩngwĩtha ndyũkĩlya o aingĩ, ve o aingĩ me ungu wa ũtao wakwa. Ĩndĩ o asu amwe, o asu ũkũnĩaa ngitaa, ĩsu nĩ nzĩa ya kũmatetheesya. Thank you sana. Mbathi syaku tũtonya kũikwata? Mbathi syakwa nĩsyĩ katika YouTube, na ingĩ syĩ o katĩ kũu ũtonya ũkwata Skiza, lakini YouTube, wa search wĩthĩa Philip the Psalmist. O ũu tu wa search nĩwĩthĩa mbathi syakwa kũu, na nũtonya kũikwata pia kwa mũdundo kĩla vandũ vonthe katika social media, Facebook, nĩvo ũtonya kũkwata. Facebook? Philip Mbũi. YouTube? YouTube, Philip the Psalmist. Na Instagram, Philip Mbũi. Philip Mbũi. Okay. Yeah. In case ũkethwa nĩ mũndũ ũka perform nthĩnĩ wa kyathĩ kyake kana ena event, nũendaa sehemu sya mũthemba ũsu? Nĩnĩendaa, nũndũ syathĩnĩ kwĩthaa mbesa. Na nĩsyo ũsungi wa kĩla mũndũ ũtonya kwandavya. Kwa kĩla kũndũ. Nĩ ũkũnĩ ya nthimo. Yeah. Na nĩnĩendaa, na tũkaina o kyathĩnĩ kya mũndũ, na tũkakũna MC, o kwa thooa mũnini, nĩkenda twĩthĩwe na mũkate. Nũndũ mũtethya wa wĩa, Mbivilia yasya nĩwaĩle ĩtuvi yake. Kwoou naenda natethya wĩa, nĩnĩendaa nganengwa kaĩndũ, nĩnĩendaa ngaina syathĩnĩ, na kũkethwa ũtanu mwingĩ, nũndũ ndinaa nĩ na veva, ndinaa nde na veva, na nĩninaa o nĩolete vala vataĩle ũvika nĩ mũndũ mũtanu. In case waketha ve mũndũ ũkwenda ũkũũvikĩa, atonya kũũvikĩa ata? Nĩndonya ũkwatĩkana kwa nzĩa ya kũkũna simũ. Namba yakwa ĩla ĩkwatĩkananga kwa mĩtũkĩ nĩ 0736 7498 41. 0736 479841. Okay. Isu nĩ Philip. Yeah, isu nĩ Philip. Yeah. Mao makũna namba isu nĩmeũkwatĩanĩa na. Namba isu nĩmũkwatĩkana kĩla saa. Na ndyosawa ĩ manager, ndyosawa ninyie. Were you Philip? Wow. Ninyie manager wakwa. Yeah. Yes. Thank you sana. Ndeto syaku sya mũthya vyũ kabisa kwa ala matũsyaĩĩsye mũthenyanĩ ũsu wa ũmũnthĩ. Ndeto syakwa sya mũthya nĩ ta kwasya kana Yesũ nũkĩte, na okĩte o mĩtũkĩ. Na ala tũũmũthũkũma kwa nthĩnĩ wa w'o na nthĩnĩ wa veva, nĩtũũthi kũenda nake ĩtunĩ. Kĩla kĩngĩ, twĩsũvĩe kavindanĩ kaa kũilyo, na twĩthĩe twĩ aseo, na twĩthĩe tũilyĩ nesa kwĩanana na mĩtalatala, nĩ kenda tũikakw'e ta ndia, nũndũ ũla ũkũkw'a ta ndia, ũkavika ĩtunĩ, lakini ĩtha wavika ta ndia. Kwoou nĩ ũseo mũno kũsyaĩĩsya mwoni waku kwĩthukĩĩsya. Tũsyoke kwa twambĩte kũkw'a ta ndia imaanisha ata? Kũkw'a ta ndia nĩ ũthũku kũnengwa mĩao ĩla kũatĩĩa. Na ũkathi ũkethangĩtye andũ kũkwatwa nĩ corona, kũlingana na ko wakw'a ta ndia, nũndũ wakw'a naĩ ndũnakw'a nesa. Na ala atangĩĩe twaĩle kwĩtwa ũkoma, yaĩle kũkwĩtwa ũkw'a. Nĩkyo kĩtumi wĩthĩaa ũkai andũ maikw'a, wĩthĩaa amwe mayĩkya nzele, ndyaathi kũkw'a. Nĩw'aa amwe mekasya nzele mũno, ena kĩsulani, nũndũ wa kwĩthĩa ve syĩndũ wĩw'a atia, etawa akatĩĩwa nĩ kĩndũ fulani, kwĩ angĩ makomaa nesa. Nonaa nĩ ta ngalĩ, ĩla ngalĩ. Na ĩndĩ isu nĩ siri ya mwene. Thank you sana mũndũ wĩ Philip nũndũ wa kũvatha ilungu yaku na kwĩtĩkĩla kũneena naitũ. Twĩ Twĩkwendea ĩvinda ĩseo, ũthũkũmi mũseo, ũndũ ũmwe na wini mũseo nthĩnĩ wa ministry ya kũkumya, kũtaĩa na kũkĩlya syĩtwa ya Mwĩai witũ Yesũ Klĩsto. Na nĩ mũsyaĩĩsya mwenda kũvikĩa vo, twĩtĩkĩle tũkũne nzũma nthĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma ũtelinĩ wa Lipanda nĩ vaa mũsyĩnĩ wa Wote, kauntinĩ ya Makueni, twĩthĩwa nake Billy the Psalmist. The Psalmist. Nakwa nyie nĩtawa Jimmy Wambua.